Koj yuav muaj ib yam kws suav dlawg ntseeg hab suav dlawg to taub los yog suav dlawg pum, kws nwg tshwm sim taug lug plaub tsib txheeb xyoo, ob peb txheeb xyoo coj lug, has kuas tuab tuab lug huab has kuas yuav yooj yim rua suav dlawg to taub, nwg tsi yog ib teg dlej num yooj yim. Nwg tsi yog ib teg dlej num yooj yim rua koj coj lug has tawm pes kawg has tas ua qhov nuav yog qhov nuav, qhov nuav yog qhov nuav. Nwg tsi yooj yim, rua qhov tas teg dlej num hab txuj kev kws coj peb lug moog tau ib txheeb txheeb ob peb txheeb puas xyoo hov ntawm nuav, ua rua peb lub hlwb yog hab tsi yog lawm peb ca le xaav hov ntawd lawm. Ces nwg tsi yooj yim rua peb thaam has tas qhov twg yog tseeb qhov twg yog cuav. Thaum twg kws koj has ntau le ntau tuaj no ces koj yuav rov qaab sib thau. Thaum twg kws koj has tub le tub tuaj ces peb rov qaab sib ntxub na. Yog le hov ntawd, qhov kws yooj yim tshaaj yog qhov kws peb has kuas tuab tuab lug, has kuas pov pov taub. Has kuas pov pov taub ces peb yuav sib paub na. Has kuas tuab tuab lug ces peb yuav txawj sib khu. Has kuas yuav yooj yim ces peb yuav txawj sib phim na. Mas kuv teg dlej num taag kis nuav kws kuv yuav lug thaam rua mej mas kuv xaav muab qhov kws ntau ntau coj lug has ua kuas tuab tuab lug, muab qhov kws tub tub coj lug has kuas yuav yooj yim seb peb puas sib phim. Ntawd yog kuv txuj kev thaam taag kis ntuj nuav. Mej puas ntseeg le nuav? Mej puas ntseeg le ntawd? As puas yog Moob nuav na txij thaum ntuj tsim teb raug keeb teeb hauv paug lug yog koom nam koom txiv, koom ib tug puj tug yawm? Mej puas ntseeg le ntawd? Yog tas mej txhua tug ntseeg le ntawd no ces qhov dlej num nuav yooj yim heev rua peb to taub. Hab kuv xaav kuas peb to taub le ntawd ntag. Kuv ntseeg has tas keeb theej hauv paug ntuj tsim teb raug lug, Moob koom ib tug puj tug yawm. Keeb theej hauv paug ntuj tsim teb raug lug, Moob koom ib tug puj tug yawm. Kuv tsuas ntseeg le ntawd xwb, tsi muaj ntau tshaaj qhov ntawd. Yog le caag kuv txawm has tau tawm cov lus ntawd hab yog le caag kuv ntseeg le ntawd no na. Mej has Moob thoob ntuj tam sim ntawm no na, txawm cov kws yuav nyob Thaib teb, Nplog teb, Nyab Laj teb, nyob cheeb tsam twg lug puas chawj, tuaj sab hnub poob tuaj puas chawj, peb tseem hu tas peb yog Moob. Qhov ntawd puas ua tau rua peb yooj yim to taub tas peb yog koom roj koom ntshaav, koom ib naab ib see, koom tug puj tug yawm lug mas? Yooj yim mas le ntawd xwb ho. Yooj yim mas ntawd xwb, xob to taub tshaaj qhov ntawd le na. Es peb puas paub has tas tej zag thaum kws keeb theej hauv paug ntuj tsim teb raug lug na, es peb tug puj tug yawm tug kws ntuj tswm lug ua puj Moob yawm Moob hov ntawd na, es puas yog nwg yog tis peb cov npe has tas koj lub npe hu ua Yaaj, koj lub npe hu ua Xyooj, koj lub npe hu ua Thoj, koj lub npe hu ua Tsaab, koj lub npe hu ua Muas tej no. Es tom qaab nuav ces peb cov npe kws peb tis hov ntawd lug ces ca le dhau peb lub xeem lawm. Mej xaav puas yog le ntawd hab? Ntawd yog kuv txuj kev xaav hab kuv tsaw le kws kuv pum hab kuv to taub xwb os. Es peb lub xeem no peb tau txais thaum twg lug, puas muaj leej twg paub? Kuv tsis paub. Kuv has le kws kuv pum hab kuv has le kws kuv paub xwb. Ces yog le ntawd, es tam sim no na, tam sim no cov xeem no txhaj le tseem tas xeem Xyooj, xeem Yaaj, xeem Vaaj, xeem Khaab, xeem Muas, xeem Thoj dlaab tsi taag los nwg ho tseem muaj Moob lug nyob ua ke rua qhov ntawd na. Es txhaj le hu tas Moob Vaaj, Moob Xyooj, Moob Thoj, Moob Tsaab, Moob Khaab, Moob dlaab tsi los puav leej tseem tuav qhov kws tas yog Moob no. Es yog le caag Moob txhaj nyob rua huv? Moob nyob rua ntawd rua qhov tas tug kws tswm Moob caj Moob ceg lug yog Moob tag, yog puj Moob yawm Moob tag, yog ob tug kws chiv keeb hauv paug lug yog ib tug quas puj ib tug txiv neej kws ob tug hu ob tug kheej ua Moob no tag. Es tam sim no cov suav dlawg txhaj le tseem hu tas kuv yog Moob Vaaj os, kuv yog Moob Xyooj os, kuv yog Moob Tsaab os, kuv yog Moob Phaab os, tej ub tej no na. Qhov ntawd yog tawm lug ib qhov chaw lug. Yog has tas peb tsi tawm lug ib qhov chaw lug ntshe peb tsi hu peb hu ua Moob Vaaj, Moob Tsaab, Moob Khaab, Moob Phaab, Moob Xyooj, Moob Thoj, Moob Muas tej no yog puas yog? Yuav tsum yog tawm lug hov ntawm caaj ceg hab ntawm ib tug puj ib tug yawm los yog ib tug txiv neej ib tug quas puj kws pib hauv paug lug es ntuj tswm ob tug na. Muaj ob tug ob tug muab peb tis lug ces tam sim no ob txheeb peb txheeb plaub tsib txheeb xyoo no peb haj tseem hu tas peb yog Moob no ces vim hauv paug tag tag lug ces yog ob tug ntawd hu ob tug ua Moob no los mus. Ces peb txhaj li muaj peb tom qab no ncau thoob ntuj no lawm peb haj tseem hu tas peb yog Moob no Moob no Moob no no. Ces nws yeej tsis muaj tshaj qhov ntawd li os, ces lawv kuv to taub xwb na. Yog peb pum has tas peb caaj peb ceg, peb keeb theej hauv paug lug yog lug ib qho lug no ces peb ua tau ib tug. Hab peb pum qhov teeb meem no yooj yim no ces peb ua tau ib tug. Peb txhaj li txawj sib khum. Thaum kws peb pum li no lawm na, no ces peb paub tas peb koom nam koom txiv koom roj koom ntshav koom lub hauv paug lug na. No ces kuv saib tug Moob tug kws nws tis nws lub npe hu ua Muas, Moob Muas, Moob Vaj, Moob Yaaj, Moob Khaab, Moob Phaab tsi los nws zoo ib yam lawm xwb os. Nws tsis txawv lawm na. Nws puav leej yog kuv kwv kuv tij, nws puav leej yog kuv nkauj kuv muam, nws puav leej yog kuv txheeb kuv ze taug tau kuv si os. Nws tsis muaj tshaj qhov ntawd li. Rau qhov tas peb koom puj koom yawm, koom caaj koom ceg, koom keeb theej hauv paug nruab tswv teb tsaug lug, peb yog ib paab ib pawg hab peb yog ib nab ib seev lug. Yog has tas peb pum li hov ntawd no ces peb qhov teeb meem kws dlav dlav hab qhov kws tas koj yog ub kuv yog nuav pawv taag li lawm. Rau qhov peb agree hab peb suav dlawg lug moog koom teg hab suav dlawg moog pum zoo no mas has tas qhov nuav yog qhov kws tseeb no ces peb cov teeb meem peb dlawg taag tau ua si. Thaum kws koj pum has tas cov tsaab cov vaaj cov khaab cov dlaab tsi puam chawj puab yog koom puj koom yawm koom nam koom txiv lug no ces peb tsis xaav txawv rua puab lawm os. Peb tso tau peb lub xeem Xoob lawm os. Peb rov qaab lug pum tau has tas peb lub xeem Xoob no ces peb cov dlaab qhua poob ces Moob sawv tsheej tsoob coj lug ua ke ua paab ua pawg no ces yog lub tswv yim ntawd los mas. Mej has puas yog mas? Yog tag. Nws yeej yooj yim li ntawd xwb. Es nws tsis muaj tshaaj qhov ntawd li. Hab thaum kws koj pum meej meej has tas koj yeej koom caaj koom ceg, es koj koom roj koom nrhaav, koom ib hauv paug lug no ces tug kws zoo li caag los puav leej yog koj teej koj tug. Tug kws nyob qhov twg nyob cheeb tsam twg nws txawm hu nws lub npe twg los puav leej yog koj teej koj tug, nws tsis txawv no na. To taub teeb meem luj luj coj lug ua kuam ti ti hab kuam nyob ti ti hov ntawm yug kws muaj kev to taub no ces yog to taub li ntawd na. Hov ntawd yog kuv has txug kev kws tuab tuab lug, has txug kev kws meej hab tseeb kws koj lub qhov muag hab kuv lub qhov muag pum meej nkaus nplhav rau ntawd na. Ces peb pum li ntawd ces peb cov teeb meem taag. Koj pum tug Yaaj, koj pum tug Xyooj, koj pum tug Khaab los koj pum has tas hov ntawd yog puab lub npe xwb na. Hov ntawd yog puab lub npe xwb na, kws peb puj peb yawm peb puab tis lug moog muab puab cov npe hu li ntawd ces qhov ntawd twb yog ca le dlhau peb lub xeem xwb na. Ces tug zoo li caag los puam chawj, tug kws lub npe tis li caag los puam chawj, nws yog Moob. Moob yog koom roj koom nrhaav, Moob yog koom ib caaj ib ceg lug, Moob yog koom lub hauv paug lug. Nws tsis muaj tshaaj qhov ntawd. Peb to taub li na. Nuav yog kev yooj yim os. Yog has tas koj tsis to taub li nuav koj tas, o, yawg yog Moob Khaab lawm, yawg yog Moob Xyooj lawm, yawg yog Moob Yaaj lawm. Ua nuav ces tub lub caij kws peb muaj qhov kev coj lug thaam ces nyag tub ncau nyag paab nyag pawg lawm, nyag tub ncau nyag lub xeem lawm, nyag tub ntseeg nyag tug kheej lawm. Thaum kws koj ntseeg koj lub xeem no ces koj tsis ntseeg Moob lawm. Koj ntseeg koj lub xeem ces koj muaj koj qhov loyalty rua koj lub xeem lawm os. Koj ntseeg tsis tau Moob hab koj ntseeg tsis tau Moob caaj Moob ceg lawm na, koj moog ntseeg koj lub xeem os. Es koj ntseeg koj lub xeem no ces tam sim nuav koj txhaj le muaj koj paab koj pawg, koj txhaj muaj caaj cai paab cai pawg ne. O, tod yog puab cov xeem nuav puab lub koom haum os. Tod yog puab cov Yaaj Vaam Meej os. Tod yog puab cov Xyooj Hum Xeeb os. Tod yog puab cov Vaaj Federation os. O, sib cai lawm lauj. Koj txhaj le rub koj paab koj pawg, koj txhaj le xaav kom koj muaj zug, koj txhaj xaav kom koj nuav vaam meej. Koj kev kws koj xaav kom vaam meej nuav Tsis yog koj tswm kua vam meej lug moog rua huv Moob na. Koj tswm kev vam meej lug rua koj paab koj pawg koj lub xeem xwb os. Koj xaav kom koj xeem txawj ntse dlua, koj xaav kom koj xeem muaj txag dlua, koj xaav kom koj xeem cov tub cov kiv nuav vam meej dlua ces koj tsim tsaa le ntawd. Kev koj tsim tsaa ntawd yog koj lug txhawb koj paab koj pawg, tsis yog koj txhawb kom Moob nuav sawv sib txig sib hlub na. No, nws tsis yog le ntawd. Nws tsis yog le ntawd. Nws pum nws lub zeem muag kws nws yuav txhawb nqaa nws tug kheej, nws yuav txhawb nqaa nws paab nws pawg, nws yuav txhawb nqaa nws lub xeem es nws txhaj tsim tsaa kom muaj cov koom haum le nuav tuaj los mus. Mej saib mas, txij thaum kws kuv xeev xwm lug ntuj tswm, kuv xeev xwm nyob teb chaws Nplog lug mus rua teb chaws Thaib, nyob tom xum lug mus rua teb chaws ntawm nuav, kuv pum cov xeem nuav sawv tsis tseg le. Cov xeem nuav sawv tsis tseg le. Rua qhov nws ntseeg nws lub xeem lawm ne, nws value los yog nws pum tau tas nws lub xeem yog qhov kws tseem ceeb tshaj plawg rua nws lawm ne, es nws xav tsaa cov nuav. Nws xav kom nws muaj zug, nws xav kom nws paab nws pawg nws kwv nws tij yog cov kws ntse tshaj plawg, muaj nyaj txag tshaj plawg hab paub qaab hau tshaj plawg, nws txhaj le ua qhov ntawd. Koj ua le ntawd ces koj cais paab cais pawg, koj cais Moob lawm. Koj tsis ntseeg has tas Moob yog koj paab koj pawg hab koj yog koom ib lo pog lug lawm. Koj ntseeg koj lub xeem, kuv ntseeg kuv lub xeem, koj ntseeg koj paab, kuv ntseeg kuv pawg ces thaum kws peb le ntawd peb sib cais lawm. Koj cais koj paab koj pawg, kuv muaj kuv paab kuv pawg, kuv muaj kuv lub xeem ub no xeem no coj lug, ces thaum ntawd ces peb tawg lawm mog. Lub caij kws koj pum tau tas muaj Xyooj Vam Meej, muaj Vaaj Hum Xeeb, muaj Vaaj Federation, muaj khaab paab khaab pawg tej nuav tuaj taag ces mej has puas yog lub caij puas yog ua ke? Nyag muaj nyag lawm os, nyag ntseeg nyag lawm os, nyag ntseeg nyag paab nyag pawg, nyag ntseeg nyag lub xeem lawm os, tsis yog ntseeg Moob lawm na. Qhov ntawd yog qhov kws peb qhov teeb meem, yog ib qhov kws mi mi ais hab peb qhov kws peb kev vam meej, peb coj lug pum ua ib paab ib pawg, peb tsis ua qhov ntawd ho peb moog ua qhov kws ua rua peb cais lawm xwb ne. Cais paab cais pawg, cais kwv cais tij, tsis yog cais kwv cais tij, yog cais lub xeem lawm. Lub xeem kws, lub npe kws puj Moob yawm Moob tis peb lug na, kom peb muaj npe hu xwb na, kom peb paub has tas koj lub npe hu le caag, kuv lub npe hu le xwb na. Es peb tsis yuav le hov ntawd ne, peb tsis yuav le kws keeb theej hauv paug ntuj tswv teb tsaug lug es yog le caag peb yuav le ntawd ne. Peb muab cov ntawd coj lug cais peb, cais koj paab kuv pawg taag. Ces thaum kws peb sib cais le ntawd ces peb nyag pum nyag, nyag xaav nyag, nyag xaav kom nyag yog tug kws zoo, nyag xaav kom nyag yog tug kws muaj, nyag xaav kom nyag yog nyag paab nyag pawg yog qhov kws luj, qhov kws tseem ceeb, qhov kws khov. Ua le ntawd ces lub caij koj tsis qob tsis qaws suav dlawg coj lug ua ke, koj pum koj zoo tshaj kuv pum kuv zoo tshaj ces lub caij ntawd peb nyob tsis tau ua ke. Ntawd yog kev kws thaam tub tub na, ntawd yog kev kws thaam ntau ntau es koj yog koj caaj koj ceg, kuv yog kuv paab kuv pawg na. Ces koj thaam ntau ntau, koj thaam tub tub tuaj ces koj sib ntxub xwb los mas puas yog? Koj thaam ntau tuaj ntau ces koj sib thau xwb es yuav muaj kev sib haum xeeb qhov twg na. Kev yooj yim yog kev kws ua rua peb txawj sib phim. Kev kws thaam tau tuab tuab lus hab yog kag qhov ntawd xwb yog qhov kws yuav ua rua peb txawj sib khuv. Kev kws thaam has tas suav dlawg yog ib paab ib pawg, peb nyob rua qhov ntawd hab pum rua qhov ntawd yog qhov kws ua rua peb nyob tau ua ke yooj yim tshaj. Zoo le ntawd, yog koj pum teeb meem nyuaj no ces koj nyob tsis tau ua ke. Yog koj pum yooj yim, koj pum teeb meem yog yooj yim hab to taub meej meej no ces lub caij ntawd yog lub caij kws suav dlawg koom tau ib paab, nyob tau ib ke. Rua qhov kuv has koj to taub, koj has kuv to taub ne, peb tsis has dlaav lawm ne. Peb has qhov kws dlaav dlaav tab sis peb muab coj lug tso ua nqaim nqaim hab ti ti ua ib ke no ces peb pum lub teeb meem hab peb pum solution los yog peb pum qhov kws yuav dlawg tau cov teeb meem ntawd le caag yooj yim dlua. Mej has puas yog le ntawd? Cas kuv muab has ib cov lus tuaj tuaj lus xov li no xwb. Kuv muaj ib paab miv nyuas na. Kuv muaj ib paab miv nyuas, kuv muaj plaub tsib tug me tub me ntxhais, kws yog kuv hab kuv quas puj ib yug lug. Puab muaj puab npe os, kuv tsis tau tis tuab lub npe rau puab. Txawm nyag muaj nyag lub npe, muaj lub npe hu ua Xyooj, muaj lub npe hu ua Yaaj, muaj lub npe hu ua Kaab, muaj lub npe hu ua Faab los puab puav leej lug hov ntawm kuv hab kuv quas puj ib, puab yog ib cov miv nyuas na. Es yog ib hnub twg puab ntseeg has tas kuv nam kuv txiv yog ob tug nuav xwb no ces peb teeb meem taag xwb. Taam sim nuav nwg zoo le ntawd. Peb tsis tau ntseeg has tas peb yog koom nam koom txiv hab peb yog koom ib qhov chaw koom puj koom yawm lug ne. Yog peb txaus sab has tas koj zoo le caag kuv zoo le caag los peb puav leej koom nam koom txiv, tug tod phem los yog peb koom nam koom txiv, tug tod zoo los yog peb suav dlawg koom nam koom txiv. Kuv tug phem los kuv moog ua kuam nwg txawj ntse tuaj, tug kws nyob yaaj saab tuaj los kuv moog ua kuam txawj ntse lug, tug kws tsis txawj los kuv nqug coj lug es tsuav yog has tas yog ib tug Moob es peb koom qhov paug lug xwb no ces yog peb sib hlub le ntawd na. Peb sib hlub le kuv cov miv nyuas txawj sib hlub es puab tas peb koom nam koom txiv, koom ob tug ib tug quas puj ib tug txiv neej lug, tshwm sim muaj peb lug. Txawm peb caj peb tuag, peb nyob qhov twg los peb yuav tau sib hlub. Tug kws txom txom nyem ntawd los peb tau sib nqug vim peb sib txheeb lawm. Tug kws txawj ntse lawm los cev rua cov kws pluag ib yam kws nws cev tau. Yog tas nws coj tau le ntawd le kws yog koj nam koj txiv koj cov miv tub miv nyuas ua le ntawd no ces peb txhaj le ua tau ua ke. Peb txhaj yog ib paab ib pawg hab peb txhaj yog qhov chaw kws yuav tsub tau peb hab peb txhaj pum peb lub qhov phaj kev ua neej koom neej koom nplhav. Koj tsev tuab neeg koj cov miv nyuas, koj hlub puab le caag, puab txawj hlub koj le ntawd. Hu haiv tuab neeg kws luj luj dlav dlaav tuaj los tuab yam. Yog koj pum has tas Moob no yog koj teej koj tug hab Moob no yog yaam kws tseem ceeb dlua rua koj no ces koj yuav tsi pum koj lub xeem, koj tsi pum koj paab koj pawg tseem ceeb npaum le kws koj, npaum le kws Moob. Rua qhov Moob yog koj nam koj txiv ne, Moob yog koj caaj koj ceg ne, Moob yog koj paab koj pawg ne. Es cov tod txom nyem los koj paub tas yog Moob, cov peg txom nyem los koj paub tas cov ntawd yog Moob. Cov kws nyob yaaj saab es tsi muaj kev kawm ntaub kawm ntawv los koj paub tas puab yog Moob. Cov kws nyob taj ntsaag puab txawj puab ntse puab muaj kawm ntaub kawm ntawv puab muaj nyaaj muaj txaj puab txawj ua neej los koj paub tas cov ntawd yog Moob. Suav dlawg lug pum tuab lub hom phaj hab tuab lub hom paug zoo le ntawd ces qhov teeb meem tsi muaj, qhov teeb meem dlawg. Koom ua ke ces suav dlawg muaj kev txawj ntse tuaj. Nyag khwv nyag txawj nyag ntse nyag muaj nyag paab nyag pawg ces thaam kuam tub tub thaam kuam ntau ntau has tas le nuav no ces peb yuav muaj kev sib thaum xwb. Nwg zoo le ntawd na. Mas ua tsaug ntau, taag kis no kuv kuj lug thaam pem txug has tas kuv kev to taub txug hov ntawm Moob no nwg yog zoo le caag hab. Txawm has tas taam sim no koj yuav yog lub xeem twg, koj yog paab pawg twg, koj yog xeem ub xeem no los kuv peb suav dlawg rov qaab lug to taub tas peb koom ib lub hauv paus lug. Peb txhob moog kuam dleb tshaaj qhov ntawd, es peb txhaj le koom sab koom ntsis tau tas hab peb txhaj le lug paub meej meej tas peb hauv paug yog lug qhov twg lug. Ib hnub twg kws peb paub peb hauv paug es koj tsi moog cawm paab kuv tsi moog cawm pawg, peb tsuas lug moog tuav pov peb lub hauv paug kuam tsuaj kuam ntseg hab qhov ntawd xwb ces hnub ntawd peb kev sib koom tes txhaj le lug ua tau ua ke peb txhaj sib hlub tau. Kuv yog tus Neej Tsua, mam le sib ntsib dlua nwg zag.